tal, amigos del Heraldo? ¿Cómo están? Los saludo con gusto. Gracias por estar con nosotros en esta sección pensada en el apoyo y difusión de talentos que buscan espacios como este para dar a conocer su talento. Bienvenidos a Independiente Rock. Esta semana quiero hablarles de Flora Casanova, una banda de rock indie que nace en el año 2014 al norte de la Ciudad de México. Dicho proyecto cuenta con un EP homónimo que nace en el año 2017 y el cual fue presentado en la Casa del Lago, pero actualmente se encuentran trabajando en una reproducción extendida del cual se desprenden temas como Llévame a la Noche, Aviéntalo, Ultramar y lo más nuevo llamado Dicen, sencillo que presentaron el pasado 19 de junio. Dime que no lastima tu amor brutal, dime que no me daña cuando arden madrugadas. Este video tiene un toque bastante especial, pues en él participaron personajes de bandas distinguidas como Tex-Tex, Los Gatos Rockabilly y por si fuera poco la participación de una persona que dejó huella en la escena del rock nacional, Charlie Montana, el vaquero rock and rollero, quien falleció unos 3 meses antes de la presentación de este clip, personaje al que por cierto dedican a este trabajo. El talento de Flora Casanova, liderado por Sergio Flores, y el resto de los integrantes, que por cierto la alineación lleva más de 3 años constantes, algo interesante que destacar en la escena independiente, los ha llevado a presentarse en grandes escenarios, en grandes festivales, pero también a compartir tarima con grandes bandas como Enjambre, Odiseo, Camilo VII, entre otros. Llévame donde solíamos amar. Si quieren conocer más sobre Flora Casanova, recuerden visitar sus redes sociales, dar like a cada una de sus publicaciones y también reproducir todos sus videos. Recuerden que al hacer esto, ustedes están impulsando su carrera. Pues bien, pandilla, eso es todo por ahora. Nos vemos la siguiente semana aquí en Independiente Rock.